Ntaus ntses ua su noj. Ntaus ntses, ntaus pas ntses. Ntaus thaj chaw pem no seb puas laib na. Tub los kuv ntshe looj lam no kuj mas tsis nyuag qhov nws kuv kuj qha tus tawb nws. Pab kuv mauj laus me, qhov ni mauj laus na. Sim seb puas laib na, seb puas laib tus loj. Nyuam qhuav nqa laib ib tug loj. Ntses twb dhia dhia lawm. Tsis va kiag lub ib thiab. Khuam yog. Tus loj loj nti nti hauv. Tsis laib na, tsis tau noj li lauj. Ob tug no ces tuaj zov kheev ua ntxuav lauj kaub. Es twb tsis lawj tso twb tas, twb ploj hauv mog. Dhia ntej ntses dhia ntej los. Laib ib tug tab ntses tsis tshua loj heev na. Vais nis khav tus lawj cov khav. Neb ob tug loj loj. Koj tab niag dhia kiag mas ploj ntais hauv. Puas pom ha? Tas, loj tas ob tug no, mej, xyoo twb tawb mej ni. Tsawg tus lawm? Peb tug kawg. Nyob dai kiag tid thiab. Muaj zog mas yeej qhuav na, tsis muaj zog. Ob niag pog, ob niag pog kuam npua tuag. Ob niag pog kuam npua tuag. Ob tug li os. Nej nrog nej na, es kuv yuav mus ua mov no. Ua mov tso. Peb ua ib thaj neeb kho peb tus niam tais na, es peb thiaj tuaj ntaus ntses thiab tuaj ua qaib noj na. No es muab tag los na. Tseev tau qaib, zaum no ces thau ntses los tseev ntag. Loj tiag tiag li. Ces nruas mus vas ces tus twg los nruas yuav tuag. Txog tus plaub tug diam. Qab kawg, ua plab qe os. Kuv yam lub no tseem yog lub pas ntses me xwb, tseem tshuav lub loj tid, tseem muaj cov loj tshaj no thiab. Caw nej sawv tuaj nrog peb noj. Hnub no ua li hua na, li hua tau diam liav tshiab lawm os. Peb tau diam liav coj los, diam liav coj los yam zoo lawm. Hnub no twb ua li hua na. Ua li hua ua neeb kho na. Muab ntses coj tua kho poj niam os. Poob plig lawm. Muab ntses ua neeb kho. Loj thiab na, tus no muaj tsib ciab lawm na. Nyob ko lub muaj tsib ciab os. Ua neeb kho. Ib phiab diam na. Tej es luag tua npua, luag ua neeb es luag tua npua ho yus ua neeb es tua ntses no. Plaub tug diam. Ob nws koj txawm siv yuav tuag nej txawm siv ntxeev ntxeev qab plab. Ci ib lwm ci peb tug. Cov hlob cov tes zauv tej lawv zaum koj niam pom qab tso thiab. Plaub tug loj peb tug me. Nhiều cứt lắm, hôm qua vừa mới lấy con về. Cân tám, cân tám. Cân cả nó. Cá chép to nó. Con trên kia mới to này. Nó còn con to. Laj tshuav lawm tag. Mas tus loj loj pem. Yog koj nug yawg koj. Yog tsis muaj dej os. Cá chép này, cân thế nào? Nó cân sáu. Lub pas tag ntau ib co. Xya nyuag ciav. Ua neeb no. Tab tom ua neeb tom tsis ntev tom tsis loj.